Christmas halno buskango tonoi taklai bahaino hai Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni luaji mungbai dungmale hatiwo phainai 12 13 te 14 December salo saltamni bagai Khlaijakna Thangwi Tongo Christmas banik o Christmas banik no buskango tonoi sa salo banik khlaimani thayo warkem khlailaikhya circle ni adongrok warkem no tuidulkha bani committee ni convener hebol koloi manjakha convener yaksu bimol deborma te cashier sadon deborma akosong bisi burum no Christmas halno buskango tonoi dungmali amchayo khlaijagi phayo tongthoto Christmas banik taklai bahaino hai Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni luaji mungbai dungmali hatiwo phainai 12 13 te 14 December salo saltamni bagai Khlaijakna Thangwi Tongo Christmas banik no jengsairena ni kok tongo DBCU ni General Secretary Dr. Sike Deborma o Christmas banik no buskango tonoi sa salo banik khlaimani thayo warkem khlailaikhya circle ni adongrok warkem no tuidulkha bani committee ni convener hebol koloi manjakha convener yaksu bimol deborma te cashier sadon deborma kosong sidok Christmas mela khlaina Thangwi Tongo Khumulwng Baptist Pastoral Circle ni ongoi seng puila sengman ongkha 2001 ni simi engkai taklai jora seng Sulobar Khlaijakha ba khlaina Thangwi Tongo kasara waisada bosu gap thangka engkai oro seng taklai joto dofani tai joto banya khlaina rokna seng koyo oro banya khlaiphaina bagai melao salthamongnai sini mela December ni 12 13 14 o saltham banya solenai engkai oro potrepot samung rok phalimanai sini cha borok bises khlai awan rok tai hangmani pengmani apti rok kabang ma samung je musungmani abo khlaimanai sungobo khai sini 12 13 14 o 3 dino seng Christmas banik khainai aboni bagai seng tanglaka seng bisi brum no palai tongo o bisio bahaino seng 12 13 14 December ni ojorabo seng or Christmas banik khainai Christmas halno nasingmani logi khaton khajani bisingte joto no obani no nasingjak amjani joto lokurok obotei sanani se kokurei Khumulwng ni simi moling debor mani kokthum Chini Khorang samung bai kai no lo bai nai o jadu ka tum kha ja bai ke sine tongai na